Lapen Karbi Student and Youth Council aprang kong chunbang bipul tiso ake hai pen pini labang so melong na chetong dun aluhia mana peng pen na chetong dun asonga prek kacari abang puatum lapen ke dak dol dolia hawar rongasar rubasar lapen ke sorkari sorkaman lapen ke ladak ajana pumen pulok ke tegeding ni marli atum bong marlo pini arni asan kacit than ni lama bang ke niliprang ke thana bang putum than erlo lapen ke non na por bang ke nanglitum kadok kabeta kilun ke kan ke langji famsi chonghong ding dang lo la sinili lam ke thanji apor bang ke nu elo ke chengsi Karbi Student Association Dipu Regional Committee Kacaria Bang Puato Pan Nili Choro Lo Ningin Samlo Pinila Bangso May Along Nili Pan Aluhi Sarko Aman Peng Pen Nili Ke Palapen Nangli Tum Kadoka Vipen Dadak Nili Tomata Nili Ning Kinalam Te Pan Long Ako Lapenke Nili Pan Labangso May Along Aluhi sarpo aman peng piun pime jola to apun acak nilike ho pot alang itu pan curulo lapen pini aluhi sarpo aman kalidet sita nang pan lokan sita nili Karbi Student Association labangso affection nong affection punang koko hini etom doko lasi labangso affection along bangke nili nahok le nanghang sita unan lapen ke aporyong si ceton bulute citong dun verlang nona nama tu. Citong dun det adi mabangke lah lo. Labangso Karbi Student Association la inglong puatum pen neli. Tuna emotional attachment kudo. Kecil folklore la tonang adu. Lapen pini neli rat along mai pi thai pi along la sokar jap una jakong neli phanang ki pi asong atumang bong pente Karbi Student Association la bangso affection da isilo la sila bangso Karbi Student Association la bang jongsi konane kechok te kele sorsa morsa jongsi nani dokok lo pulote hala bangke neli sitame neli ning asak kedono dokok Lasi Karbi Student Association pulo tang te gopila jasamet pek ke Karbi lo kacarli auve kimia tum bihek pen hat hedungan hala lang litum ahok pet charli long loma charli long le loma hala bangsi jasamet pek ke lang nai Karbi ang lomang kang learning atmosphere bukula kacarli kachiseke labang so awar sai do peme loma ave loma hala bangsi lang nai la penke ningite bangke nang litum hala so tengsi langon bong lo jong si langun de pulo tang de nang litum la bangsi ladak si jasemer bangke ardi pinangi athe nonolong net long sita me la bang so alam klango social media long sita me kango collapse of education is collapse of a nation to see labang so ha South Africa long si university long hala dat ke to kanglo isia det fan ka primir de di pulo dang te etombong warte ngai nang deta hala dang education assistant long di pahe no pidak lo te hala so det ke tijulo hala bang so khege tijulo pinili tum Karbi ang long along ta pilma kacarli kacheseke labang so war sai ke chemically ilitum auso marathon ilitum asomarathon ilitum asumarathon ko pilma bangapun education bangapun si Charlie dunong le cheseke dunong le la sola man ke itum chetha elo social media long ta klang piglo ha sarunja school ta ho konane baida school ta ho konane lapu nili banasi tamai konane school ta nang itum eglong bola hoi bang lasi ilitum lo Karbi Student bangke jasan association tu bangke jasan ardi ki pinai bangke ilitum also maratum ilitum amo hey aham phang ham chong amo non piatum bangapun kacarli kachiseke halabang so awar sai bang long nangi halabang lasi lahui kadok kawe ke kidut si nangke leji ke lawang so ar pun nangke leji ke pini lo kacarli bong owe kimiatum hey amo non piatum along si bangi lasi hey amo non pi
atumang no pini labang solam nili nang jet nili ning kamatha lambang ke nang jet tanu ilitum tuning pelo tuning isi pelo lapen ke arniwang lo office along tin sena file pak tin na note sheet along tin si pelo ma ilitum phane ki pi pon pe ilitum phane ke petang pon pe ilitum phane khithi lahui ka do ke alam e hadap si do lo ilitum jet ek dun long le jelang dun long le ilitum ke la ka che songan si do khangjang lati labang so ka che song ka kapi jut pe meji ka pe pleng pe meji bang phane ilitum bor inan ko gi lapan jong si bori kan pe labang so leadership jong si nono wiking ya tum entek te pulo tang te ilitum akhe lapan ilitum along ri along pat ke sung pipo non e pranga bang ke ilitum non ko son na ke sung lan so se aki sung si popo nili ke ha lo charli goma hupen pusita me karbi student association long ke membership endunde mane dunmasi dunde song tang ho mai tang ho bang tang ho lali bang neli dunde akhe neli hala bang so tu pela therapy lapen ke kaita invest si ke dojo lapon do stranger aparagraph ta ye exam lo nangli long edo kitab neli long edo kitab ili tu malong ke do kitab sitame da kachini bang pre jam lo ladak hello ili tum kisu bang inun nang than po lapu inun nang than po halapu ladak hello itum ke sampai laslos asik schedule pensi ilitum bangke kopiloma kisungi ponon lapen ke penang alama bangke ilitum ing nar ki hunga sona ceng kit nang ni nili peleda moelo ladakan si nilio topo ing ilitum hangju tengtong mot krai a ceng kit nang ni penang alama bangke jong si ilitum ak pan ilitum kacar jab dia di mapan ke dipikir ni pulo dangte lale ning jibiton na lapen ke karbi student association of han chuning rilo jong si 6 schedule pini na puta jong si thanai pulote separate seminar ason nanglitum binoy non nelitum doctor bondita tumda dolo doctor lipson atum sita menelo pu junmoni doctor junmoni hai tumta dolo alang litu apan sita hang no lapen hala dakle jethan bemenoi paragraph wise jethan na 6 schedule lapana ke mepik ta kali ka heno ta kali aho kala mange nangli tum pinida ke loge thege tuman sige onglo nangli tum porhe bemenoi read between the line lapen ke porhe thor nai ebenganing ton ko kali hak tru delo ka heno nailo ebengan chini noilo dak helo ka heno nailo lasi 6 schedule lama bangke nili la pam pile dam delu jong si jethan nai pulo dam de nilika kopiloma nili lam sing honhe ko anna ke te ko anna ka chini bangke jetana sida pinia sona long bangke la pen non sona bangke aporda dulo jethan dai thana mo ghonta isi hini ke thon jethan da pige dak adin dai donang la daija sunai ma didi lasi halapan ba nili dam delo lasi monang litum apor rino jong si jethan bek na pen ka jethan da kenang so isia group tum bang jethan piglo ko sono ne ke tan akitab ke paglelo nedi ke thana ka prek bang ke thana ka prek anu ka prek ke thana ka prek ulo de dak hello litum kibiri dia dingu ya ote dalam otan lo ke chokchi konat lo ke chokche hala chichini ne tik pulo tangpe don marli lampar ka nije kali non nikan thong kep kali non owe thong kep le hang sita mego pilomai litum te autonomous state longli bini 21 July 2022 si pini neli dak siga ninja lo nang litum lot rap bigo hoy ha 1954 ben nang cheng 1960 malom labang so APHLC nang ke seng pen hill state ke hang pen ang thun lang am nang litum lango study noi ke chok che ko na lo litum chichini nai komat lo ke chok che litum pang chek wek nai lapen hala so konat si litum ke lep det mahala litum chichini wek nai jong si chichini ne tik te mo pen ki puat teng lo non ningkan thong kep kali non owe thong kep le hang si tai litum autonomous state long le ilitum aning ang thin ke klem ke dam jong si chelar le pulo tang ke kopilma ilitum autonomous state long le ke kai da tharwe si ke si jang phong si patheji pule ning che bong lo de gosom lo le chok chelo ma didi ma chok ima chok chelo lage lasi ke chok che ke ilitum methang ang bong si do
lapen la bangsa lam kaning ge posin nili pan ke aning nang ge oi tum datu dolo aning nang oi tum kechok chi gomalo ili tum pan autonomous state handbrake full fledged state nang ke ache thok non nili sone ache thok ar thok pipring et khei lapen long ri long pada tum farman kaning ge tum ke dengrong alam chabu aning ar luga ka preg lo tum theklong prong lo ke ili tum theklu long prong lo ma ti di non alom komat kopisi kaning ge ma non komat kopisi ge klem ma ili tum theklong long prong lapen la bangso non kache song padua risim ke ili tum marisim ke ili tum mari deng ke do e pak a vote hello democratic country ke weapon ke lahelo nangjong si nang claim pipe polo de nang perembo nangjong si claim de lo polo te lagi nang kahai po hala bangso bang ili tum un vek nangi lapen te vek nangi ili tum a vote a dor non cici nangi ili tum a vote aja kong ili tum cici nangi jaka sa hot kwan lo omalo ke penga mang ledu job ta have irui akang tim karbiang longang kang kache song ke komalo ke japon bang we rat ki tur matiti non hala bang so kache song pen ko piluma pirthe lang prong India government talks batai fli nang hanglo jong si unebe tekte pulute la ka kechok che ke government of India gali government nili nuel ke long legali lapen ahok pet ke jakas to 2013 31 July ladaka protest demonstration ke nili thang involvement awe hala sur ke nili bang dawe dipu कैसे लीडरशिप तुम चीनी जी कैसे लीडरशिप तुम चीनी जी आपी सी नंग चेराम नहीं कुछ नंग चेराम ला आपी के नंगार वाग लगलो बानवांग पिनो नौर बांगे तामा बानवा चौक लाका चौक नेली निंग हंग से चेराम तुम नपot पिनी tam je kanton kanti sorsa morsa lamki lamfong kwan mai do ban lain lapen pini Jakarta position la song dengan si nang le lo neli Jakarta chairman pukar jam lo pulo de chetherak ne chidin so me Jakarta founding organization ang bong ge gopilman major founding organization ke Karbi student association dal lasi Karbi student association hala bang so leadership tum dam rup lo bui tamai non na tum si tamai responsibility do josi a hok a hak Karbi akhai phansi karjap lapen autonomous state phansi karjap pulo dan Nasi don marli, aci panang alam ke dulu.